Вара ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл кӗнеке кӑларса юхма. Ку юхман кӗнеки. Виҫмелли крепостьсем пулнӑ. Кунта вара ҫырса кӑтартнӑ, что тӑшмансем тапӑннӑ ҫакна пирӗн пулнӑ тет. Ултӑ михӗ ылтӑн, ҫав ылтӑн вара тӑшмансем тапӑнсассӑн ҫавна шывпа юхтарса янӑ. Вӑл мана питӗ кӑсӑклантарать. Ҫавсем ӑҫта выртаҫҫӗ-ши ӗҫне? Кӑштӑрла анса кайнӑ-ши аяккалла. Вот остановка мӗн те кунта туса кӑларнӑ ҫырнӑ, а кунта эпир делегаци пирӗн. Кунта ӗнтӗ пурте писательсем пулнӑ ку мӗн делегацинче. Вот. Камӑн илесси ҫак кӗнекене илсе вулама пултаратӑр, кӑна та илсе вулама пултаратӑр. Питӗ интересно. Пурте те каласа пӗтереҫҫӗ кунта. Ӗнтӗ ӳсӗр хӑвӑрах пӗлетӗр, унта калаҫсем, чирӗк тупнисем питӗ нумай пулнӑ вӗсем. Мана Барская Елена Васильевна Хӗвелпи теҫҫӗ. Ман псевдоним Хӗвелпи. Хам пурӑнатӑп Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ну, кунта ҫуралса ӳснӗ, вӗреннӗ. Кайран вара ҫамрӑк хулана тухса кайнӑ.